Yatim kon persoalan kegagalan. Nabi Muhammad yatim, bahkan piatu. Imam Syafi'i aneuk yatim. Tetapi karena ibu, kerasnya pendidikan, penjagaan nyang na bak mak Imam Syafi'i, akhirnya Imam Syafi'i menjadi ureueng nomor satu pada masanya. Bahkan para ulama neupeugah, kalau seandainya Imam Asy-Syafi'i diberikan waktu 2-3 tahun ke depan hana meninggai, 'oh watée neukalon penghematan lé para ulama-ulama nyang na bak watée nyan, kalau seandainya Imam Syafi'i diberikan usia yang panyang bacut treuk, meudua lhée thon treuk mantong na Imam Syafi'i lam donya nyoe, maka semua mazhab yang berjalan hanya satu mazhab. Imam Syafi'i akan mampu neusatukan dari semua mazhab menjadi satu mazhab. Begitulah cerdiknya fatanah, sifat fatanah yang dimiliki oleh Imam Asy-Syafi'i. Nyang taneuk peugah, tanyoe nyang jeuet keu aneuk yatim, bék rhot-rhot seumangat. Nyang keu jeuet malée that. Meunyoe aneuk miet na ma na ayah hana jadeh aneuk nyan jeuet keu buet, nyan beutôi-beutôi geuanggap orang tuanya benar-benar gagal. Sabab ureueng nyang ka berhasil-berhasil awai, Imam Syafi'i yatim. Pakon malem ni Imam Syafi'i? Karena mak geukreueh that. Keras dalam didikan, trok bak tingkat dalam manakibnya Imam Asy-Syafi'i, neukheun lé mak Imam Syafi'i watée Imam Syafi'i neujak beuet u Baghdad, neukirém lé mak bak kafilah nyang jak meukat u Meukah. Jamé-jamé dari Baghdad, dari Irak, geujak meukat keunoe Meukah. Imam Syafi'i hana geujak intat lé mak neuh keudeh bak Imam Malik, tapi geutitép bak ureueng meukat. Neutulông mé aneuk lôn siat keudeh u Meukah, neujok bak Imam Malik. Imam Syafi'i hana geuturi gurée. Manyak na sabab mantong. Hanya usia belasan tahun. Ubit that. Beudôh beurangkat nyan, umu Imam Syafi'i mantong manyak that. Cuman Imam Syafi'i trép masa gobnyan dalam kandungan 4 thon baru lahé u donya. Berarti di antara ureueng nyang trép éh dalam kandungan mak, salah satunya Imam Syafi'i. Nyang keu jeuet sebanyak-banyak masa mengandung 4 tahun. Nyang keujadian bak droe Imam Syafi'i. Paleng bagaih 6 buleuen, sederhana sikureueng 8, 10 buleuen. Terlama orang yang berada di alam kandungan adalah 4 tahun. Nyang keujadian bak Imam Syafi'i. Nyang keu jeuet Imam Syafi'i nyang teududoe gobnyan hebat pola pikir karena makanan gobnyan cukup gét terjaga. Mak Imam Syafi'i selama gobnyan mengandung 4 tahun, hana pernah neupajoh makanan nyang memang hana jelas haleue nyan hana geucok. Hana jieb ie, hana pajoh makanan, kecuali si ata droe neumita. Begitu baiknya menjaga janin yang na di dalam kandungan. Meninggai ayah Imam Syafi'i, Imam Syafi'i mantong dalam kandungan. Pedih memang, sedih. Hana geuturi ayah ni Imam Syafi'i. Karena trép dalam kandungan, proses perawatan sempurna, makanan normal, lahé Imam Syafi'i u dunia menjadi anak yang luar biasa. Lé ureueng geutanyoe kon. Siuroe teulat, langsong jak u rumoh sakét mita ginting plah. Trok aneuk manyak u donya meuteungiek-ngiek. Iji teungoh mangat éh lam kandungan ka tasuet lé geutanyoe u luwa, han teukeujot-keujot nyan namanya. Bah meunan ni keudeh teungoh éh. Man geupeugah ka bicah keutuban nangko, hai ka tapéh-péh muha bicah. Kecuali memang dalam ilmu medis dipastikan ka berbahaya. Nyoe mi hana taoperasi baru. Bék gabuek-gabuek. Imam Turmizi, perawi hadis, aneuk yatim. Igat nyan malem karena até manyak geuh geuberbakti keu mak geuh luar biasa. Neujaga mak, ho nyang neujak. Mak sakét, aneuk manyak mirah mantong. Umu 7 thon, 6 thon, 7 thon, mantong membutuhkan kasih sayang ureuëng syik. Tapi Imam At-Tirmizi gobnyan ka geujaga mak. Mak gobnyan ureuëng cukup gasien, buet watée uroe mita geuleupak, meunan bahasa tanyoe. Mita kayée magun. Ho nyang geujak mak gobnyan geuseutôt. Mak tukang koh kayée geupeubloe keu ureuëng, gobnyan tukang peusapat. Teutapi kareuna doa ureuëng syik gét, gobnyan hana pernah geubantah mak geuh. Akhirnya menjadi anak yang luar biasa, perawi hadis yang diperhitungkan pada masanya. Na lom Imam Ghazali, aneuëk yatim. Pat geubeuet Imam Ghazali? Meunyoe dalam sejarah, Imam Ghazali geubeuet bak panti asuhan. Bak dayah memang nyang geutampung aneuëk yatim. Nyang jak intat kon mak neuh. Na ngon ayah i gampông. Awai Imam Ghazali neubeuet i gampông. Watée ayah ka meuninggai, i gobnyan geubeuet bak ngon ayah neuh. Óh watée Imam Ghazali ka rayeuk, neucok lé ngon ayah gurée di gampông, geujak intat lah Imam Ghazali bak teumpat nyang leubeh lagak pesantren, dan dayah Imam Ghazali beuet dayah aneuëk yatim. Dayah menerima ala kadar makanan kasih sayang ureuëng laén. Teutapi, malem nyan teungku tergantung perjuangan. Nyang keujeuet keupada adik-adik lôn, baik santriwan dan santriwati nyang ka neumondok inoe, nyang bék salah niet aneuëk meutuwah. Meunyoe seb perjuangan, seb hék teuh bak tamita, insya Allah watée geubri laba lé Allah Taala juga le. Ramé cit gurée-gurée tanyoe nyang laén yatim. Lôn mungken kareuna jeuet keu aneuëk yatim kurumpok duek ateueh panggong nyoe. Meunyoe lôn kon yatim, kadang lôn jeuet keu aneuëk manja. Lôn han seb perjuangan kadang. Teukeudi meunyoe ayah lôn mantong neupeupanyang umu lé Allah, hana meurumpok kadang tanyoe dua teuh. Ho-ho lé lôn ka kujak. Sabab na ureuëng bi arahan. Teungoh lôn beuet di Mudi, meunyoe hana salah lôn thon 2000, entah thon 2000, entah 2002. Teungoh mantong konflik-konflik, ayah lôn neuwoe bak Allah, neukeubah adék lhée droe yatim. Ma droe. Berjuang sekuat tenaga, bermacam-macam kekurangan tarasa, teutapi hana rhot seumangat. Karena peunteng that untuk taduek lam dayah, nyang peunteng ngon beuseuhat. Meunyoe hana seuhat ngon hai taduek. Nyang keujeuet piléh ngon nyoe cukup peunteng, leubeh-leubeh geutanyoe udeb dalam perantauan. Nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, hai mak, nyang aneuëk droeneuh ka neujak jok beuet, baik di sinoe ataupun pat laén. Nyang peureulée lôn peugah bak gata, hai adoe lôn nyang teungoh beuet inoe, nyang mondok inoe. Dan keupada aneuëk miet nyang gohlom mondok, adak jeuet lheueh acara malam nyoe beumeutamah ureuëng mondok. Nyang ka tamat-tamat SD, tanyoe nyang agam-agam ataupun nyang inong-inong, nyang ka tamat SD bék lé woe u rumoh, ya. Ju inoe dayah. Mé bajée-bajée, pasoe lalang kardus, pat nyang mungken ju ilée. Dang-dang na, bék meualasan. Tajak sikula ma biya bagi dari dayah tajak sikula. Manoe-manoe inoe dayah beungoh, lheueh seumayang suboh, lheueh ék beuet ka béreh, ka seugar, sôk bajée, beudôh jak u rumoh sikula. Woe sikula bék woe u rumoh. U dayah woe. Man bu lôn pat kupajoh. Geuintat lé mak anta beuh, geuintat lé ayah. Meunyoe jeuet tatagun keudroe, tatagun keudroe teuh. Karena meunyoe tanyoe menjadi anak yang manja, sampai kapan pun engkau tidak akan pernah menjadi manusia yang sebenarnya. Dan bék yo-yo gadôh ngon. Imam Syafi'i putra neupeugah, "Bersabarlah engkau dalam menuntut ilmu. Keluarlah kamu daripada kampung halamanmu. Carilah ilmu Allah yang akan menemani dirimu, baik di masa di dunia ataupun sampai dengan hari kiamat." Beudôh syedara meutuwah teubiet lam gampông jak meuranto. Kon jak mita péng. Geuyue teubiet lé Imam Syafi'i geuyue jak beuet. Mai lôn nyang teukeudi kujak beuet bagi lôn trok keudeh lam ranto bagi. Hana masalah neupeugah lé Imam Syafi'i. Lôn awai lôn rasa, jiôh ngon ma, jiôh ngon yah, Allah akan geubri ureuëng syik laén keu geutanyoe dalam perantauan. Imam Syafi'i soe yah na teunak beuet? Imam Malik. Pajoh makanan di rumoh Imam Malik. Bak rumoh gurée nyan. Watée ka neuteupeue nyoe adalah aneuk murit kiriman dari Meukah, ka neuteusoe nan lé Imam Malik, dari manyak Imam Syafi'i ka deuh. Maka makanan Imam Malik geujaga lé, makanan Imam Syafi'i geujaga lé gurée. Geupeugah lé Imam Syafi'i, "Masalah ngon gata hana lé dalam sajan gata. Allah Taala akan geubri sahabat laén. Tanyoe jiôh ngon syara teuh, jiôh ngon aduen, jiôh ngon a. Akan geubri saudara laén di Allah Taala teungoh tanyoe dalam peurantauan. Teungoh tajak beuet nyan na ngon, bahkan ngon geutanyoe leubeh seutia daripada syara ma teuh kadang." Nyan nyoe ngon kon cit jak meuranto ilée. Jak meuranto dalam bah bideueng mita iéleumé. Watée tawoe dari dayah han treuk, bék tapike lé geutanyoe, nyang dong sajan geutanyoe syara mak syara ayah teuh kon cit. Yang akan mengantar kau pulang adalah ada orang lain yang Allah Taala sertakan bersamamu. Nyang bék rhot-rhot seumangat. Nyang bék geutanyoe tapeugah, meunyoe teukeudi manyak-manyak tajak beuet han item balek. Lôn jak beuet jameun, ubé kubulong. Tamaguan dan tadao. Meudah kompor han kutong tadi. Klik sabe-sabe. Nyan teuh phon-phon jak udeh aku takrueng. Droe ku kompor han item hu. Pane hu teuma hana lidah. Peugah lé ureueng tanyong, peugah lé kompor lôn hana hu. Ijeungeuk lé awak laén nyang di sampéng dong lôn, oh, pane hu ma hana lidah. Mangkiban cara ngon na lom ka tarék lah. Idroe ku hana kutong tarék. Peugah lé awak, geupeugah lé ureueng laén, geupeugah lé ureueng nyoe. Kon meunan cara tarék dah, ka ikat bak dah, ka pasoe taloe, ka tarék u luwa, meukucueng teuh ilong, pajan ijak. Kon cukôp lagée takue iték. Dedai peugah lé awak, kan taloe nyan hai bangai, ka bangai lom ilong. Memang bangai, tapi ban tapeugöt mah. Hana tateu'oh manyak-manyak trok dayah. Teududoe ka item hu kompor. Ka hana kuteu'oh putho bu. Hana uroe droe ku nyang hana peungét bu. Klik sabe-sabe. Teutangieng bu, masak dari miyueb sampai trok watée. Krak bu, han tajeuet ngieng, geukanot juhi. Nyan treb na meudua lhée buleuen lagée nyan. Man 'oh watée dudoe, bacut-bacut, bacut-bacut, carông keudroe. Tatu'oh keudroe watée nyan. Maka kepada adik-adik nyang teungoh jak beuet, bék rhot-rhot seumangat nyan. Meunyoe gohlom meurumpok ata nyang gata niet dari gampông tajak mita, bék lé woe. Meunyoe han item jeuet, beusabarlah. Dan lé geutanyoe ureueng syik, beutatu'oh aturan cara jak jok aneuk u dayah. Hana seumudah lagée geutanyoe peugah, dan aneuk tanyoe han jeuet yue woe-woe. Bék tanyoe na buet di rumoh tayue woe jih, na ureueng meukawen di gampông tayue woe jih, na peutunan ureueng sampoe rumoh tayue woe jih, pajan rumpok beuet bu. Mah hana mangat geupeugah lé ureueng sampéng rumoh, geupeugah lé macut, hana mangat, sang hana meurasa khanduri, meu hana jih, bék geukhanduri. Gara-gara gobnyan peugah khanduri, aneuk-aneuk gob hai rumpok beuet. Meunyoe bak dayah lôn, sampoe ngon maté kah huköm idéh. Meunyoe bit geucok geupuwoe, bék peuriwang lé sampoe ngon meuninggai. Bék lé peuriwang bak lôn, jak jok dayah laén. Hana tatu'oh lé geutanyoe. Kiban suasana seubeutôi jih ureueng teungoh geumita iéleumé. Nyan até geuwoe gampông ubé raya jeuet keu masalah. Maka nyang lôn peugah nyang peurtama, nyoe keu aneuk miet ilée. Gata neuk nyang ka tamat SD, baik inong dan agam, nyang jak beuet disinoe, nyoe lheueh acara nyoe, cok keusimpulan beubeutôi neuk, i dayah, meunyoe peureulée ngat seulamat.